Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Каҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит ҳџьынџьуааи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеилакқәа рфедерациа ахантәаҩи Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнаки реиԥылара. Гәылрыԥшь араион Каштак аҳаблаҿы Леснаиа амҩаду иахьаҵанакуа амҩа ахәҭак аҿы акатран ҿыц ықәҵан. КВН жәларбжьаратәи афестиваль «КВН 2026»-аҿы Аԥсны еизгоу акоманда «Фантасмагорцы» аҩбатәи атур ахь инеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит ҳџьынџьуааи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеилакқәа рфедерациа ахантәаҩыс иамоу Иауз Атрышбеи, Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡбеи реиԥылара. Дара атема хадас ирыман раԥхьаҟатәи рыпланқәа азгәаҭара, ауадаҩрақәа рылацәажәара. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы ҳџьынџьуаа ргәы иҵхо азҵаарақәа ирылацәажәоит. Дара рыгәҭыхақәа ирзыӡырҩразы иааит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеилакқәа рфедерациа ахаҭарнакцәа. Сара сгәы иаанагоит, даара бзиахоит, аликаара даара бзианы иаалоит. Ҳара абри аусгьы даара, ацара даара бзианы иаҳбоит. Сара сгәы иаанагоит, ибзианы иаалоит. Аизара даара бзианы ицеит. Ирацәаныгьы иааит ҳаҳҭқәа, уигьы даара бзианы иаалеит. Иуҭахызар, ирацәаны уԥшаауеит проблем. Ҳара иҳалшола апроблемқәа зегьы ҳаҳаит, уи изыҳәан иаҳцоит ҳа, ҳарҭгьы программа иаҳцоит, ари аизара даҽазны иаҳцоит, уи амышьҭахьгьы ԥшьала-ԥшьала апроблемқәа иаазбоит, иаҳбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәынҭқаргьы ҳашьҭахь игылоуп, ҳара усгьы ҳаидгыланы ҳауп. Афедерациа анапхгара азҭо Иауз Атрышба хантәаҩыс дҟалеижьҭеи ари раԥхьатәи инарҭбаау еизароуп Аԥсны имҩаԥиго. Иара ицәажәараҿы ҳџьынџьуаа ираиҳәеит аусура дшазыхиоу, аҳәынҭқаррагьы ари азҵаараҿы афедерациа аусқәа ишрыдгыло. Ари баша ҳанаҳҵуа акәымкәа, ҳауаажәлар ҳарбаратәы, о, абарҭ аус руеит ирҳәаратәы акәымкәа, алҵшәа иалҵуа. 30 иаҳҳәаз иазхааит, ушьҭа ҳара ҳаанымгылакәа ҳаҿызаауеит, ҳаџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар рыҳәынҭқарра, рыԥсадгьыл ахь игьежьны инхаратәы, ирымоу апроблемақәа иарбану убарҭ зегьы еилкааны аӡбара. Зегь реизгьы ихадоу ҳаҿар абрахь агьежьразы ҳәа иаҭахқәоу, иарбан апрограммақәа ҟаҳҵо, спорт аганахьалоума, культура аганахьалоума, ижәдыруеит, лагер аганахьала усгьы ҳаҿуп. Абарҭ иҵегьы ирацәаны ҳаилаҟазаашьа, ҳаимадара, Ҭырқәтәыла иҟоу, Аԥсынтәыла иҟоу аҿар иҵегьы агәыблыра роуратәы убри азы апроектқәа ҟаҳҵеит. Ушьҭа арҭ апроектқәа алҵшәа иалҵуеит ҳәа ҳаҿуп. Даара ирацәаны аусқәа ыҟоуп. Убарҭ зегьы еиҿкааны, ушьҭа аҳәынҭқар ахада аиҳабы ижәдыруеит, данықәгыл мызкы аԥхьа диаспора аганалахь, ҳаџьынџьуаа аганалахь ииҳәаз Ҭырқәтәыла даараӡа агәаха иалырхит, оумакала иеигәырӷьеит. Ушьҭа нахыс аус иаҳамоу рзы ҳәа проблем ҳамаӡам. Ушьҭа ак ҟамлозар, изхароу ҳа ҳауп. Ҳџьынџьуаа ишьҭырхуаз азҵаарақәа иреиуан атәылауаҩ шәҟәы, анхара, агәабзиара, аҵарадырра уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Афедерациа ахаҭарнакцәа арҭ азҵаарақәа зегьы ирылацәажәеит. Иақәдыргәыӷит рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа рыӡбараҟны ацхыраара аҟаҵара. Шьоҿа-шьоҿа инеиуеит, ҳарықәгәыӷуеит, раанда ҳауп ҳаргьы, ҳарыдгылоуп. Иахьа уажәраанӡа иаҟалаз маҷым, аха иазхаӡом. Есымша, есқьынагьы ҳнапы еибаркны иҳамоу апроблемақәа изегьы аӡбаразы ҳарыхиоуп. Аиеи, бџьарла аибашьра нҵәеит, ҳалгеит, ҳахысит, аха аибашьра нымҵәаӡацт. абри адунеи изегьы ҳардыруа, ҳаԥсуара рдыруа, ҳаԥсшәа рдыруа ҳҟалаанӡа уи ҳақәныҟәоит, амҩа ҳақәныҟәоит. Ижәдыруазааит, агәыӷра ҳамоуп, агәдура ҳамоуп, ҳнапы еибаркны ҳанныҟәалак, иҳалымшо, иаҳзаамҵо акгьы ыҟаӡам. Ас еиԥш иҟоу ҳџьынџьуаа злахәу аизарақәа ҳаԥхьаҟагьы имҩаԥыргалоит, алҵшәагьы иаарласны иҟалап ҳәа иԥшуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы афедерациа ахаҭарнакцәа есымшагьы ирзыԥшуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аплан-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Абри азы адырра ҟаиҵоит аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы Лев Кәыҵниа. Аҵыхәтәантәи ҩымш рзы аиҿкааратә усқәа ҳарҿын аҽазыҟаҵара ахәҭа хада иахьа ихыркәша. Ашьхара аҭыԥаҿ иҟаз аусбарҭа ахәҭақәа амҩа злауадаҩыз ала аҭакԥхықәра ду рыдын. Арахь ихаҳгалеит акатерқәа, атехника ҷыда, аҭыԥан иҟан аҳақьымцәа, акинологцәа, зегьы рус рдыруан, иҳәеит Лев Кәыҵниа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәарҭон аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, иара убас аҳәаахьчаратә маҵзуреи егьырҭ аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Нас ишыжәдыруа, есышықәса аӡын абыржәы ааны имҩаԥасуеит ара аԥышәарақәа, мҩаԥаагоит есышықәса, избан акәзар, ари аҩыза аҭагылазаашьа, ара аусура аԥышәарақәа рымҩаԥгара иаҳнарбоит шаҟа ҳазыхиоу, џьара амашәыр ҟалома ашьхараҿы, аӡаҿы, урҭ аратәи аҭыԥ убри азын иалхуп еиҳарак, џьара аозераҿы, џьара аӡаҿы, нас, ари аозеро еиҳарак аҭыԥ иақәнагоит, иаҳзыманшәалоуп аԥышәарақәа рымҩаԥгара. Ара аус руеит иахьа, идҳарбоит аӡҭалацәа, аводолазцәа ҳәа изышьҭоу аус шыруа, насгьы ашьхараҿы машәырла амашәыр заахаз илбаагашьа, ашахақәа, ацәаҳәақәа анҵаны илбаагашьа, егьырҭ убырҭ аԥышәарақәа мҩаԥаагоит, насгьы џьара минак аибашьра иацәынханы инхаз аԥжәара, аԥыхра, нас атехника аԥышәара, абарҭқәа зегьы абра иахьа имҩаԥаагоит, нас иаҳнарбоит иҳагу, иҵегь аус здулатәу, иҟаҵатәу, аҷкәынцәа иаҳа аԥышәа рынаҭоит, ҳәарас иаҭахузеи. Амҩа ԥынгылада уанысыртә иҟоуп. Гәылрыԥшь араион Каштак аҳаблаҿы Леснаиа мҩаду иахьаҵанакуа амҩа хәҭак аҿы акаҭран ҿыц ықәҵан. Уи азы 2 миллионки 186 нызқь мааҭ аԥара азоунажьит аҳәынҭқарратә наплакы амҩатә фонд. Атема инарҭбаан Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа иахьаҵанакуа 1500 ҭӡы инарзынаԥшуа ауааԥсыра нхоит. Ҳаблацыԥхьаӡа дара рҭахрақәа еиуеиԥшым, аиҳаракгьы анхацәа зызхьаауа амҩа аӡы афымца лашара роуп. Араион анапхгара ибзоураны хәҭа-хәҭала арҭ аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Есымша ауаа ҳадҵало апроблемақәа нҵәаӡом ахаангьы, ижәдыруеит, аҳәынҭқарраҟны. Нас иаҳараӡак иҳамоу апроблемақәа иара ақыҭараҟны амҩадуқәа роуп. Ара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟны, ара аӡы алашара убарҭ, убри аганахьала проблема ҳамаӡам. Ҿыц аӡы ҟаҵоуп, алашарақәа нас иахьаҭахыз ахьынџьара алиниақәа ҟаҵоуп ишахәҭоу. Аха иҟоуп егьырҭ аҳаблақәа иахьыуадаҩу уажәы. Амҩа проблема ыҟоуп иаҳарак зехьынџьара. Каштак аҳабла иахьаҵанакуа акәзар, амҩа ахәҭак аҭагылазаашьа уадаҩын. Амш цәгьақәа раан Леснаиа амҩа аҩар иаӡәӡәон. Есааира амашьынақәа рынаиааира уадаҩхо иалагеит. Маҷара ақыҭа хада Денис Ҳаџьымба иҳәоит, рхатәы мчқәа рыла амҩа шыҟарҵаз, аха уи шазымхо. Иахьа капиталла амҩа ҟаҵаны ҳалгеит. Жәаҳәарада, уи зегьы еигәырӷьоит, иҳәоит ақыҭа хада. Азнык азыҳәан убри аҩыза апроблема ҳауеит амашьына хәыҷқәа зымныҟәо. Иҳалшоз ақыҭа амчала иаразнак абетон хәыҷқәа ҭырҭәаны, амашьына хәыҷқәа ныҟәартә еиԥш убыс аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Анаҩсан араион ахадаррахь адырра раҳҭеит абри аҩыза апроблема шыҟоу, иара араион ахаҭагьы, ахада ихаҭагьы дааины дахәаԥшит иҟоу апроблема. Анаҩс, ақьаадқәа иахәҭоу зегьы еизганы, аҳәынҭқарратә амҩатә фонд ахь, нас, аҳәара ҟаҳҵеит, абри аҩыза ацхыраара ҳҭахуп, абас амҩа ҿыц еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа. Иахьатәи аамҭала ишыжәбо еиԥш, ахаҭабзиара даара ибзиоуп, аҭыԥантәи анхацәа даара ргәы иахәаны иҟоуп, иацы, иахьа иҭабуп ҳәа ҳаҳәара иаҿуп. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Начхьбиа иҳәоит, араион аҿы иҟаҵатәу иҟоу амҩақәа шмаҷым, аха урҭ зегьы етап-етапла ишрызнеило. Ари акаҭран аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәҵан, иҳәатәуп, амҩа ахәҭак уаанӡа иқәыз акаҭран аҭагылазаашьа ахьыбзиаз ишаламкьысыз. Иааидкылан 220 метра инарзынаԥшуа амҩаду ҿыц иҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи аколоннада 70 шықәса ахыҵит. Ари аобиект аргылара напы аркын 1959 шықәсазы, аха иара официалла иаартны ақалақь ихаҿны иҟалеит 1956 шықәса ажьырныҳәа мза 23 рзы. Аколоннада 62 метра аҵанакуеит, 45 аколонна амоуп. Урҭ афашизм иаҿагыланы ақәԥаразы аиааира аналыршаз ашықәс символра азыруеит. Аӡыршә иамоу аҳәыҳә аҭынчра иасимволуп, аӡы аԥсҭазаара иазҳәоуп. Аобиект ргылоуп архитектуратә стиль еилаԥсала, Мавританиатәи иара убас Сталинтәи ампири еилоуп. Ажьырныҳәа мза 24 ашьыжь 11 сааҭи 10 минуҭки рзы Урыстәылатәи ателехәаԥшра актәи аканал аҿы иалагоит Аԥсни Урыстәылеи рартист Хьыбла Герзмааԥҳа илызку адырраҭара. Уи иаҵанакуеит Хьыбла лхәыҷреи лқәыԥшреи инаркны дызнысыз арҿиаратә мҩа. Ахәаԥшцәа ирзеиҭалҳәоит аԥхьаҟатәи лыпланқәа. Ашәаҳәаҩ лхаҭа излазгәалҭаз ала, ахәаԥшцәа ирзыԥшуп агәахәара ду узҭо аиԥыларақәа. Адырраҭара режиссиорс дамоуп аԥсуа режиссиор қәыԥш Инар Нарманиа. КВН жәларбжьаратәи афестиваль «Кивина» 2026 шықәсаҿы Аԥсны иеизго акоманда «Фантасмагорцы» аҩбатәи атур ахь инеит. Афестиваль зынӡа иалахәын 630 команда, урҭ рахьтә аҩбатәи атур ахь инашьҭын 25 команда. Аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» адырра заҟанаҵо ала, Аԥснытәи акоманда афестиваль аредакторцәа анаҩстәи атур азы рпрограмма рыдыргалахьеит. Аҩбатәи атур амҩаԥгара азгәаҭоуп ажьырныҳәа мза 25, 26 рзы. Ажурнал «Аԥсны» аҟазара аԥхьаҩцәа рзы ажәабжь бзиа. Ахԥатәи аԥшьбатәи аномерқәа аԥхьаҩцәа ирзыԥшуп. Зыԥсҭазаарагьы зусгьы жәлар рҭоурых иатәу. Абас ахьӡуп ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба изку астатиа. Жәлар рԥыза иааԥсаразы ажәа нижьит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Владислав Арӡынба иаҳаҭыр азы ихьӡ зыхьӡыртәыз реидкылара иалагеит ажурнал. Аԥсуа жәлақәа инарываргыланы ирацәаҩуп Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәагьы рыхшара Владислав зыхьӡыртәыз. «Амҩа ааихиҵәар, аҩны днеиуан» ахьӡуп Геннади Аламиа Борис Гургәлиа диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкны ииҩыз астатиа. Ажурнал ахәҭа дук аиубилиарцәа ирызкуп уҳәар алшоит. Апоет қәыԥш Саида Делԥҳа илылаз аҟыбаҩ, аԥсадгьыл ахь илымаз агәыбылра, лхәыцра ҵаула ирызкуп Гәында Сақаниаԥҳа илҩыз астатиа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, ашьха ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа 6, 6, асы. Ҽынла 6, 11, уахынла 1, 6 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аефир аҿ ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.